E kerna bibi tengah impal bapa. Jadi dah kam la lit Kembaren mergana bas si ngalo perkempun e, la kari terlaksana acara e, maka pang kami ngkundulisa arah enda, bage kuakap ning kami. Ia. Reh ndai nina nande, enda me batangna si ngalo perkempun, kam lah erbelas nakku nina, kerna bapandu pe lanai rumah nina. Jadi perlebe, e man bandu bapa tengah ras bi tengah. Ndai enggo ersura-sura kerna anakndu, kerna mereken pangan tebu ras nginemken lau meciho, janah kerna ngosoi kam. Bas sada enda, jenda nari terus ku lebena, ersehatna kam, bapa tengah ras bibi tengah, bage kuakap ning kami, kami si ngalo perkempun Kembaren mergana. Ertoto kami, kami tergelar si ngalo perkempun. Sehat kam terus, panjang umurndu, bage kuakap ning kami. I bas enggo seh kerna erdalan ndai alu mehuli kerna sura-surandu. Enggo ndai kerna idalanken ndai kerna iket-iket tendi bapa tengah ras bibi tengah, nandangi kalimbubu terus ku puang, terus ndai ku anak beru. Bage kuakap ning kami. Kami si tergelar si ngalo perkempun Kembaren mergana, labo memang kami nterem jenda tedis, kerna aku pe labo beluh gedang ngerana. Sekali nari aku erbelas selamat kam i bas ngelaksanaken kerja si bagenda rupana, bage kuakap ning kami. Bujur. I jenda maka tedis aku tempa lit teta mamang bas ingan kami kundul enda. Enda erkite-kiteken engkap ulang Sogong nari. Jadi, enggo bakat banna kerna ingan kundul kami, kerna ulang Sogong engkap bere-bere Sinulingga. Jadi, enda pe ikataken bujur man bandu, enggo bandu kerna ingan kundul kami bas perkempun bas Kembaren nari. Jadi, lalap kita ngataken bujur man Tuhan, i ja bas kesempaten enda tetap berekenNa kita gegeh kengasupen bas ngelaksanaken acara si ngosoi orang tua, bage pe nehken iket-iket man kalimbubu. Jadi, i bas enda terkhusus man bandu, Bolang ras Nondong Karo, i ja enggo terlaksana acara si enda, terus ku lebena pe ersehatna kam, tetap kam erpengendes man Tuhan. Bage pe, i bas si enda ningku, terlebih bagi Nondong Karo, bicaraken pe bas keadaan si bagenda rupa pe, tetap ia ku gereja, tetap ia erpengendes man Tuhan. Jadi i bas si enda, man bandu Nondong Karo kami, segelahna si enda pe tetap iendeskenndu man Tuhan, segelahna gegeh e rehna i bas Tuhan nari. Bage me kuakap ning kami man bandu, Ulang Nangin rasken Nondong Karo. Tambah tulena pe, ola kemamangen matua ningku bandu, bage me situhuna bas orak tuturta bas jenda. Jadi bas kam enggo ngelaksanaken acara si enda, matua, enda kami pe tetap ertoto man Tuhan, segelahna kam tetap bereken Tuhan kengasupen gegeh janah pe rejeki si simpar bas tengah jabundu, bage pe man kerina anak si diberu, bage pe kela Ulang enda ras Nondong enda, terlebih bas kempuna kerina. Jadi, enda me si banci kuakap tambahi kami, bas kami si ngalo perkempun bas Sinulingga mergana ras Kembaren. Jenda mungkin lit denga teman kami sendalan banci tambahi. Jadi, mejuah-juah kita kerina. Bujur. Bage pe impal kami, nderbih aku erkata man impal kami si laki, waktu mama tua la lit perkataan ku rumah labo ia si la lit. Kam nge enda si kataken kalak si la lit. Jadi, kuakap sehat kam, panjang umurndu mentengah. Jadi, enda enggo erdalan alu mehuli, bas kita Karo enda me si mehagana kuakap ngelakoken kerja. Kehormaten man orang tua, bas anak-anak nari. Kuakap bage me ningku, Mama Tengah, Mami, selamat i bas kam osei impal kami, bage pe kam nehken iket-iket tendi man kami tegun kalimbubundu. Sibarem, bujur, apai ka kita si nambahisa? Anggota pulung kerina dem ala kujuah-juahen. Jenda bujur kami man kempu kami Edi, si pupusken bengi si enda sada nca dilaki. Bujur kami man kempu kami Edi, enggo persada-sadandu arihndu ras nangkepndu nggeluh piga-piga wari si lewat guna kerna erban acara enda. Jadi, idah kami enggo terlaksana alu mehuli, merana pagi bagi bapandu Edi, bere-bere kami, bage pe Ramah, sehatlah jenari ku pudi, sebab enggo meriah ukurndu, anak enggo pulung kerina, enggo kam osoina, enggo kam tunggahina, enggo kaloken kami kerna iket-iket tendi, gelah kam sehat. Jadi harapen kami, sehat kam, sebab kami pe mamandu, idah kami dekah wari enda dah kam metedeh kal ate kami, kam meliar ngerjaken kerja kami. Sebab idah kami dah kam kerja kami Ginting, labo erpendobahen si Medan, bage pe si Sogong apai pe kami, meliar kam duana i tengah-tengah perpulungen bas kerja kami. Jadi bas enda merincuh kal kami, sehat kam gelah pagi ku pudi wari enda, meliar kam gelarna ndungi kerna kerja kami. Jadi i bas enda kami pe seh kerna doa ningen enggo me sur sehken ku Dibata. Jadi bas kesempaten enda la nieteh kami gua man kami, maka kam sehat bagi kataku ndai, merincuh kami tedis kam bas kerja kami. Meralu doa enda pagi bereken Dibata gelah sehat kam. Tuhan, i bas kesempaten enda Tuhan, erdoa kami tegun singalo bebere bas beru Surbakti. Man bandu kin kami erpenehen Tuhan, man bandu nca kami mindo, Kam Maha Besar, Maha Pengasih, Kam Maha Penyelamat Tuhan. Maka arah babah Ginting mergana kami erdoa man bandu Tuhan, gelah bere-bere kami bengis, bage pe Ramah enda beru Surbakti bebere kami, berendulah dalan, gelah jumpa ia tambar, sehat ia bagi si biasa Tuhan, e me harapen kami Tuhan. Sebab la lit ingan kami erdoa selain man bandu, la lit gegeh kami Tuhan selain neh man bandu, mindo man bandu Tuhan. E maka bas kesempaten enda, Ginting Munte mergana mindo man bandu Tuhan, gelah berendulah dalan kesembuhen, jumpa tambar bebere kami, sehat ia. Lesak kal ate kami bengis, bage pe kam Ramah, seh kam meliarna. Mejingkat kal kam dekah enda ngelakoken kerja kami Ginting mergana, kam anak beru menteri kami. E maka lesak ate kami Ramah. Enggo nari ban bebere mamana. E maka ku Dibata nca kumindo tu bebere mamana. Jenca kekuaten. Jenca si banci mereken serpang luah, nakku. Mberalu doa kami enda, sehat kam, jumpa kam tambar ya Ramah. Ya bengis, bere mamana. Lesak ate kami kerina, nakku. Sehat kami, anakku. Sehat kami, anakku. Sehat kami, berengku, sehat kami ya. Lesak ate kami, ngat. Anakndu pe lesak ate kerina, anakku. E maka harapen kami, gelah ibereken Dibatalah kesehatan man bandu. Tuduhkenna dalan, gelah sehat kam duana ya. Mejuah-juah anakku Ramah, sehat kami bebere, bage pe kam empu kami Edi ya, enggo meriah ukur kami anakku. Ersada kam ras turangndu kerina, ras nggeluhndu, terlaksana si bagenda rupa. E maka doa kami pe man Dibata, seselamat bas taneh perantauan, bage pe turangndu kerina, mejuah mejuah Dibata tetap si masu-masu. Aku labo nggedang meluah ngerana, ngan sebare maka erbelas, mbara doa si kubereken man Tuhan, sangap kita ayukenna kerna doa mama, ayukenna kerna doa Ginting Munte mergana. Bujur Tuhan, bujur Tuhan, bujur Tuhan. Amin. Ras mereken iket-iket tendi man kalimbubu. Aku situhuna pa, ersenina nge man anakndu enda erkite-kiteken si kubuat pe beru Sitepu kalak Tanjung Langkat nari. Lang nai aku enggo pernah ku rumahndu tahun 89. Aku penginjil aku barenda. Saja da kam erkite-kiteken situasi, Perpindahan-perpindahan si bage rupana, seh kang aku ku daerah Kanopan, jumpa ka aku ras senina enda. Je nge perjumpan kami. Kerna kerehen kami jenda situhuna erkite-kiteken lit artina undangan bas senina kami, memang kami pe situhuna enggo kuur-ukuri kami. Perdalanen jah nari nderbi teman-teman enda pe lit keudanen, ca dage dalan pe berngi, toko pe enggo tutup. Artina, ate kami nukur luah nge ntuk man bandu. Saja kari da kam pengganti luah kami, alokenndu la alu meriah ukur, pagi ari Rabu deher nge 3 Marike, la kusalah adalah robah da kam, ari Rabu nge 3 jenda da kam. Je pagi tukurkenndu pengganti luah kami. Jadi, kuakap mindo kami man Dibata, segelahna min ibereken Dibata man bandu kesehatan, panjang umur duana, ya, segelah tuhu-tuhu banci ka kita pagi jumpa bas acara-acara si meriah, janah banci ka kita, artina da kam mindo rusur man Dibata, gelahna min nipergegehina kam, niberekenna kam kejuah-juahen. Amin. Jadi, kuakap si barem lebe cakap bas aku nari, ntah ada tambahan dari kita. Kepada seluruh undangan besar di acara ini, karena kami meminta waktu sebentar, karena memang mohon maklumlah, kampung kami jauh dari Aek Kanopan sana, Labuhan Batu Utara, masuk lagi namanya Kampung Air Hitam. Jadi kami mohon maaf sekali lagi karena waktu ini kami pakai sebentar. Selanjutnya, kepada bapak kami dan ibu kami, keluarga besar Bapak Sukatendel dan Ibu Surbakti yang kami hormati. Kami datang di sini adalah dari rekan kerja anak bapak, Edi Suranta. Kalau di sana kami panggil Edi Suranta Perangin-angin. Nah, kemarin datang undangan Edi Suranta Sukatendel. Saya tanya kemarin, "Oh, itu sama," katanya. Jadi syukur. Kami dari keluarga besar Karya Prima Ledong Sejahtera dari Desa Air Hitam, teman seperjuangan anak bapak, menyatakan di sini kami sangat bergembira, turut berbahagia atas acara yang bisa diselenggarakan pada hari ini. Luar biasa ramai. Luar biasa berkat Tuhan kita terima hari ini, acara ini bisa berjalan dengan baik. Kepada kedua orang tua kami, kami juga sangat berterima kasih. Pada usia yang sudah lanjut begini, cukup berbangga bahwa semua anak, baik laki maupun perempuan, yang diamanahkan kepada Bapak Sukatendel di sini, semua bisa berbahagia, sudah beranak cucu. Ini adalah suatu berkat dari Tuhan. Doa kami, dengan adanya acara ini, semoga Bapak dan Ibu berdua dapat panjang umur, beroleh berkat dari Tuhan. Demikian juga dengan semua anak-anak dan cucu yang sudah ada dianugerahkan oleh Tuhan kita, mendapat berkat juga dari Tuhan. Biarlah nanti ini juga anak dan cucu Bapak panjang umur seperti Bapak dan Ibu. Itulah yang bisa kami sampaikan. Apabila ada yang kurang lebih, kami mohon maaf. Tapi yang jelasnya, kami semua dari rekanan kerja teman kami, Bapak Edi Suranta Perangin-angin, turut berbahagia. Terima kasih, semoga Tuhan tetap bersama kita. Amin. Kami jadi jenda sitik aku ngerana nehken kerna kata pengalon mungkin. Puji syukur berkat Tuhan kita Yesus telah memberikan keselamatan, kesehatan, sehingga kita dapat berkumpul di acara peradaten ngosei orang tua kami dan menjalankan iket-iket tendi. Kalau jelaskan bilang Bapak Ketua, aku pun kurang jelas memang artinya. Tapi iket-iket tendi itu mungkin ya tondi, tondi begitu. Kami keluarga besar Sukatendel sangatlah terharu atas rasa persaudaraan yang Bapak Ibu berikan, terlebih kepada Bapak Ketua, terlebih Amang Pendeta kami, dan terlebih kepada Bapak Alamsah. Saudara-saudaraku, sebetulnya ini memang yang saya harapkan, karena ada amanah dari orang tua saya. Bapak merasa saya seperti anak SMA terus, terus menghabiskan, terus menghancurkan, mungkin begitu. Jadi saat ini saya ingin dia melihat, ini saudara-saudaraku, ini saudara-saudaraku. Jadi Bapak, aku bukan seperti anak SMA yang kam pikir tidak punya mimpi, yang kam tidak bikin, tidak memikirkan saudara. Kupikirkan ya itu, Bapak. Hanya memang situasi usiaku pada saat itu mungkin yang nggak bisa mendukung perjuangan Bapak. Tapi, Pak, enda me, inilah anakmu. Bahwa anakmu juga bergaul, banyak saudaranya di perantauan, Bapak. Jadi, saudara-saudaraku, sekali lagi, terima kasih banyak atas kesempatan, atas kebesaran hati. Sebelumnya sudah saya teringati, perjalanan paling enggak 10 jam. Enggak pun kusampaikan undangan ini nyangkut di hatiku, kupikir. Tapi kalau kusampaikan pun, ya ini, terakhirnya, ya bersukacitalah saya. Bersukacita, harapan saya, Bapak dan Ibu juga nanti sampai di hari hitam dengan selamat-selamat. Jadi, saudara-saudaraku, sekali lagi saya ucapkan terima kasih sebanyak-banyaknya. Tuhanlah yang membalas atas apa yang sudah Anda berikan kepada kami. Terima kasih, mauliate, bujur. Ya. Kita bersaudara dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada kemenangan. Dalam Yesus kita bersaudara sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita ersenina. I bas Yesus kita ersenina. I bas Yesus kita ersenina, gundari ras sedekah. I bas Yesus kita ersenina. Dalam Yesus ada kemenangan. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Anak Toki, Ai tung soboy pe alauna, tumorok tu toruan. Mangadu duit baru-baru, ngabai parbodarina. Ala sude kelek kira menjadi hati galang. Anak Koki, doha Moradia. Kugogo pe mesari, arian bodari, lepas sekolah keleki. Nai ko bersikolah, dosa timbo-timbona, jika nina tolak kebeki. Kugogo pe mesari, arian bodari, lepas sekolah keleki. Nai ko bersikolah, dosa timbo-timbona, jika nina tolak kebeki. Margo. Oke. Sudah, sudah lah. Semua. Semua, semua. Semua. Bujur man bandu si enggo mereken hiburan. Semoga Tuhan memberkati kita semua. Bage pe si kami kelengi kam anak beru si enggo erlatih-latih i bas ndungi kerja enda. Enda kami peseh man bere-bere kami bage pe si diberu, gia enggo tangkas idah kami, cidahkenndu kekelengenndu man impal kami bage ras turang kami, guna ngosei pe bageken nehken iket-iket tendi, ning kami perjuangenndu sungguh luar biasa. Kami mamandu, kami mindo maap erkiteken piga-piga kami ngenca si tedis i jenda, labo ngurangi kehamaten i bas ndungi si kerina. Kenca si e man kam, impal kami, bage pe turang kami, gia gundari dah kami kura gia sikapna kesehatenndu, ertoto kita man Dibata, erpengendes kita man Tuhan, gelah kai gia si pankenndu tambar, gelah jadi kesehaten bagi daging kulandu. Kami pe dah kam, lau bak melelang ngerana, toto kami, cawir kam metua, sehat-sehat kempundu kerina, bage pe permenndu, bage pe anak-anak bere-bere dilaki si ras si diberu. Kami pe lo gedang ngerana, Tuhan si masu-masu. Ntah lagi lit sembuyakku jenda si nambaisa bagem si barem, bujur. Kesempaten man banta pulung bas paksa enda, aingkap guna ngadiri. Karena bere-bere kami ngosei orang tua, ras bage pe silih kami, ras turang kami, nehken iket-iket tendi man kami kerna kalimbubundu. Jadi, i bas si enda ning kami man silih kami, Sukatendel mergana, ras turang kami beru Surbakti. I bas si enda enggo aloken kami ndai, karna iket-iket tendi. Jadi, toto ras pasu-pasu kami. Lah ersehatna kam, silih kami ras turang kami. Jenda nari ku lebena, lah ersehatna kam terus. Jadi man aku mungkin kurang denga penandaindu. Tengah aku nemu jawi nari. Jadi, si enda labo karna siban-ban, memang aku pe secara pribadi tengah 6 tahun denga kuta. Jadi, memang sempat tuduhi bapa Erbi. Syukur denga kuakap sempat denga tuduhina. Jadi, ersehatnalah kam. Em toto ras pasu-pasu kami tengah. Jadi, man bere-bere kami pe, ya, enda memang ning kami kalimbubundu. Enda sada kebanggaan man bandu bere-bere kami si dilaki ras diberu. Karna melala jelma si lebih sukses, si lebih nterem, tapi mungkin deba lenga terpikir. Si kedua mungkin lenga lit kesempaten. I bas enda Dibata enggo meri kesempaten man bandu ras kesedan arindu guna ngosei karna silih kami ras turang kami. Si enda pe lah jenda nari ku lebe, sehatna kam ras Dibata mereken rejeki si simpar man bandu. Jadi, kuakap de kami si ngalociken adi ningku ndai labo lit pendobahen saja ncaban senina enda kerina bas bagi wari pertubuh menda siban nina enda nge maka ndai benaken bas si ngalociken-ciken nari ningen. Jadi, em ya kam pe bagi kam bere-bere kami, tanda-tandaindu kami. Karna mungkin turang kami beru Surbakti ras tengah pe enggo menda kurang kesehatenna. Jadi kita nari nge pagi sitandan, siulih-ulihen. Jadi em harapen kami. Karna kami pe nterem nge enda sendalanen. Ka ku lebena pe bas kami Surbakti mergana enda memang payo si ngalociken perninin bere-bere si mada dareh. Memang lit gulat-gulatna, tapi adi ning kami, adi nina Bapa Erbi, kami Surbakti mergana sada kerina tengah. Em tengah apa? Jadi, ndigan pe pagi lit kerja bas bere-bere enda. Ntah gia, bagi si gundari sada persada batangna kami la je. Si enda labo karena karus-karusen kami tengah. Sada enda kam pe lebih meteh. Uga karena kami kalimbubundu enggo me enda tertonggal-tonggal tengah. Jadi, adi ningku kami Surbakti mergana si hadir jenda, kami sada tengah. Apai leben seh, e lebe ndungisa tengah. Em batang, em adi ning kami. Apai seh lebe, em lebe. Jadi, em gelah ko man bere-bere kami pe ku lebena, ola pagi, ih, jah kap batang lenga ia reh, lenga pedalan, ola bage. Sada enda di kami, Surbakti merga enda seri kerina. Hanya saja setuan ia bage saja nca tengah. Jadi, bujur ning kami, sekali nari, jenda nari ku lebe sehat, sehatna kam duana ras turang kami. Bujur, rah mejuah-juah. Enda, karena aku pe nterem enda sendalanen. Beru Tambar Malem rasken bebere kami Tambar Malem mergana. Enda man bandu kam anak kami ras bebere kami. Cukup bangga kami mamandu, mamindu kerina kerna pelaksanan si enda si bandu man bapandu ras nandendu. Endam sada tambar si mbelen. Endam sada ka kerja-kerja adat si mbelen bas kita kalak Karo. Jarang si ngasup ngelaksanakenca. Mungkin bagi kata mama undandu ndai, mungkin waktu pe la terbuat. I jenda datndu ka waktu, datndu kesempaten, mejile ka cuaca, terlaksanakenndu ka, pepulungndu ka kami kerina, enda sada kebanggaan man kami mamandu. Tambah tolena man tengah rasken ujang. Ndai enggo osei bebere kami kam tengah ujang, sendah ku pudi, sehatna kam. Menam kami pe enggo bagi manuk la rindong. Kerna selama enda ujang tengah. Kam ku kami Surbakti mergana la ndobah. Seh tedu kelengna. I jenda da kam ertoto kami man Tuhan, man Dibata, man pertendinndu, gelahna jenda nari ku selebena, ersehatna kam tengah, gelah banci ka kami gemgemndu bagi si enggo-enggona. I jenda aku lebe pribadi kai nina age kami tawar, mungkin selama enda mungkin lit sepihak, ntah melebesa gia aku tengah-tengah jabu Surbakti mergana e, sendah enggo tangkel kal kerina batang tengah-tengah jabu kam Tambar Malem mergana impal. Si enda tempana kujukjukken ku tengah gelah tandai bebere tekena karina senina ningku kin. I jenda tanda-tandaindu bebere mamana. Si setabat pe enggo. Pupus ulangndu si nemo jawi pe hadir. Adi si setia budi, eda kam tandaindu nge ras si lau lugur. Adi gelgel eda kam, mungkin kami piga-piga mamandu nca gelgel e, kerna lit kesibuken-kesibuken enggo si pesikap kami. Keleng te kami lit kam bebere kami ras impal kami. E maka nambah bening selama enda pe kami, gelah ula mela juru impal kami ate kami. Kunduli kami amak mentare, gia kami la batangna, emban kelengna te kami nin kam. E jenda, sada nari kupersinget bebere mamana, enggo pulung kerina mamandu ras mamindu, Kilau Lugur, Setia Budi, Setabat, bage pe rasken si Buluh Pering, turangi, rasken Penungkiren, rasken si Namo Jawi. Enam tanda-tandaindu kerina. Jadi jenda nari ku depanna, kam pe bere-bere mamana, ras impalndu beru Karo, bage pe bere-bere kami si diberu, beru Tambar Malem, bage pe ras kela kami. Sehat-sehat kam, cawir kam metua, simpar rejekindu, encauseindu mamandu, nandendu, bapandu, enam arapen kami. Kataku e labo kata penutup, nterem denga kami si nambahisa kami biak sendalanen Karo mergana, batangna Surbakti. Bujur, apai kita si nambahisa? Enggo ipehagandu kami kerina kalimbubundu, pehagandu meherga kapndu kami kerina anakku. Meherga ka kapndu nandendu ras bapandu, meriah kal ukur kami kerna si enda. Jadi toto kami, murah rejekindu, sehat kam kerina, Perangin-angin mergana, Sukatendel batangna, jadi bas si enda, e me toto kami kerina kalimbubundu, mejuah-juah kam ras kempu kerina seh sura-surandu. Jenari man bandu ame ras turangku, enggo iban bere-bere kami, lakon si mehui, lakon si mehaga, sehatlah turangku, sehatlah ame, jenda nari ku pudi. Kai dage gundari dahin turangku ras ame, ertoto. Mbue ertoto ngataken bujur. Bas wari enda buktina, makana Dibata tuhu-tuhu erkeleng ate. Enda me kuakap si la udan suari. Lang piga-piga wari opene, ya. Jadi dah kam si enda pe sikataken bujur, bahwa Tuhan tetap erdahin i bas kam. Ola kitik ukurndu, sakit pe kam, ame ras turangku. Erkiteken Dibata tetap nge rusur ndampingi kam, nemani kam, nampati kam. Sebab arah e, bere-bere kami murah kerina rejekina, banci ilakokenna enda, e pe kap sada pemere Dibata si mbelin. Jadi, bage me kuakap, sehat kam ame ras turangku, jenda nari ku pudi, e me toto kami, mejuah-juah kita kerina. Bujur. Kerna adat peradaten kalak Karo, ipedalalndu man kami iket-iket tendi. Kami pe selaku kalimbubundu, enggo aloken kami, enggo meriah ukur kami, enggo cukup bangga kami bandu man kami. Kam, ua ras ujang, bage pe bere-bere kami si laki ras si beru. I jenda ua, adi kuidah bas dagingndu, kam sehat. Cuman ujang la kueteh ia pe enda la sehat. Kepeken duana enggo bas kursi roda. I jenda ua, adi enggo bandu iket-iket tendi ku kami ua, bage pe kam ras ujang, maka kami pe ermeriah ukur kerina. Pangan si idangkenndu pe ntabeh kap kami kerina man ua. Maka bas enda ning kami ua, ersehatna kam ras ujang. Ola lit kai pe tangkelindu ua, enda pesanku man bandu ua ras ujang. Kerna bere-bere kami enda pe teh kami nge enda ia kalak mehuli, sebab bas kerja enda maka enggo idah kami tampak. Tambah kepe kade-kadeta si mbelang nterem ua, bem gop ning kami. Makana enggo bagenda aloken kami iket-iket tendi ua, mudah-mudahen iket-iket tendi enda enggo aloken kami menjadi gegeh ku kami, menjadi ersehatna kam, em toton kami ua, man bandu kam ras ujang. Sebab gegele nari pe adi kami ertenah, la pernah la kam reh ua. Enda kutotoken man Tuhan, gelahna kam sehatlah terus. Tapi adi ningku ua, ola bandu ukurndu serbut, kerna bere-bere kami pe ia enggo sukses bas dahinna. Enda ningku man bandu ua. Ola kam pagi erbiar-biaren erbelas ku bere-bere kami ua, la pagi kam ndu tengteng bere-bere kami e, erbelas kam man bangku ua, gelah aku erkata man bere-berengku, enda pagi ningku ua. Nyak bere-bere kami, bujur ning kami man bandu lebe, kerna bas peradaten kalak Karo enda cukup mehaga si kerja bagenda rupa, bere-bere mamana, ntah sada nge arihndu ras turangndu, ntah lang, e pe enggo kap kami enggo ersada, bage ia bere-bere mamana. Makana gelahna pagi bapandu e ola bagenda ia nari bas kursi roda, sering kam komunikasi, bage mindo aku man bandu, alu meteruh ukur aku mindo man bandu, bere mamana, Komunikasi kam pagi, enggo kam man pa, bage ia, kai kam merhat pa, enda me sada pesanku man bandu. Sabap aku pe sakit nge enda usur ngat. Tapi, bage kataku ndai, ban impalndu e aku manja. Manja aku ban impalndu. 2 bulan sekali pasti ia komunikasi untuk gawah-gawah, rekreasi, makan bersama. Em adi impalndu ku aku. Aku mohon pe pagi gelah bapandu ersenang ras Ujang, bage pagi bandu, persadandu arihndu ras turangndu, bage kuakap ningku, maka ersenangna kami nggeluh. Lang kami memang enggo cukup mehuli. Idah kami temanndu sada dawaten pe, meriah ndai ukurna ku jenda, guna nandai orang tuandu, enda me kapen Ua ras Ujang. Jadi bage me ningku erbelas bere mana, kami mamandu Surbakti kerina, ciken-ciken perninin, ras si mada dareh, si ngaroken bere-bere kami Surbakti kerina. Jadi totoken kami kam jenda nari ku pudin wari, gegehi ncari, sangap kerna kam ncari, mupus anak dilaki, gelah lit pagi dalan kami ku rumahndu, erkerja pagi kam ntah nabalken gelar, enda me arapen kami, maka seh kami ku tengah-tengah jabundu. Bujur. Kami pe dah kam labo lit kap kami bedana, beru Purba ras beru Surbakti i bas jabu kami. E maka sendah ikataken kami man bandu, kami pe merasa kecewa i bas keberadaanndu si gundari. Kam sakit duana, kami pe merasa kecewa. E maka kami bas paksa enda, kami ertoto man Dibata, janah erpengarapen kami man Dibata, gelah berekenNa man bandu kejuah-juahen duana kam. Jenda nari si kepudin kam pe erkiteken enggo ndai ibereken bere-bere kami, jenda osenndu bage pe enggo ka tunggahina kam ndai si malem-malem, pereh-reh ukurndu ku si jore. Gelah i bas wari-wari si reh, reh sehatna kam, kami pe meriah ukur kami. Sebab bagi kata kami ndai, kami pe keluarga Purba mergana kecewa kami. I bas keberadaanndu e kecewa kami. E maka kam, bagi kata kami ndai sekali nari, kam pe pejore-jore ukurndu impal kami, turang kami, gelah i bas wari-wari si reh, reh sehatna kam duana. Bage pe ngerana kami man bere-bere kami ras kerina anak kami beru Karo. Jenda nari si kepudinda kam, Dibatalah ersimulih man keluargandu, berekenNa kam kejuah-juahen kesehaten, bage pe berekenNa man bandu rejeki si simpar, gelah kam pe ndatken kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari. E maka kam enda aku ngerana, banci kari itambahi mamindu, bage pe bagi bapandu turangkuna ngerana kari situ. Man Ujang ras turangku. Ersehatna kam Ujang ras turangku. Enda kami pulung edandu ras turangndu engkap kam sembuyak nande. I jenda, maka olanai kam erbue-bue rukur, daramilah kam si riah ukur erkiteken kam enggo mencawir metua. I jenda kam e nari nge enggo banci si ilasanakenndu i bas ketuanndu ras turangku. Mbarenda sekolah, kuliah, kerina bere-bere kami enda, enda enggo sehindu kerina kesekolahen bere-bere kami enda Ujang ras turangku. E makana gundari keriahen ukurlah daramindu ras turangku, tawa meriah, kujakapndu maka enggo pas, bagelah bandu kam ras turangku. I jenda pe man bere-bere kami. Ujang enda enggo metua, enggo cawir metua. Meriah kal akap kami natap-natap berekenndu bagenda mehaga man orang tua. I jenda i bas Tanjung Negeri enda, enda denga nge si kuetehna kal erbahan mehaga kal man orang tua. Kam bere-bere kami, sangat bangga kami mamindu ras mamandu erkiteken enggo bandu lakon si bagenda. I jenda pe, sangat bujur ikataken kami man kam bere-bere kami, si dilaki ras si diberu. I jenda pe ertoto kami, mamindu ras mamandu kerina, ibereken Dibata kalah pagi si mulih man kam, erkiteken berekenndu kekelengen man orang tua enda. I jenda me pagi berekenna rejeki si simpar man kam kerina keluarga. I jenda pe kami ertoto man Tuhan, sehat-sehat kam kerina, bere-bere kami bage pe man ujang ras turangku. Kami pe sibar bage ngenca denga erbelas man kam keluarga Sukatendel mergana. E maka sibar e me aku erbujur, e pe ka kami nambah. Kerna keleng atendu, maka tampak kal denga kam kerina i je kalimbubu kami, tergejap kal bas kami. I bas si enda, kalimbubu kami, mama, mami, bulang nondong bage pe impal kami, Dibatalah pagi si neman-nemani kam, si neman-nemani i bas perjuangenndu, i bas usahandu, maka alu bage kalimbubu kami, kam pe panjang umur kalah, sehat-sehat kalah ka kam, bage pe ndatken rejeki si simpar kalah i bas geluhndu. Jadi dah kam aku pe bagenda me ngerana, mungkin bas si kurangna, ya kamlah pepalemsa bas pusuhndu, tapi tergejap kal bas pusuh kami kerna keleng atendu, maka tampak kam denga ngasa gundari, bage lasna wari, bage enggo dekahna kita cinder. Jadi bage me kuakap ningku randanku empak kalimbubu kami, Bapa. I bas si kurangna, bibi kami me si nambahisa. Ndi alokenndu corong enda, Bi, bujur. Radu, radu pulung kam kerina kalimbubu kami, bage pe puang kalimbubu kami. Baik kam si ngalo perkempun, ciken-ciken perninin, si ngalo bere-bere ntah pe ulu emas, arah Sukatendel mergana. Bage pe kam si ngalo perkempun, ciken-ciken perninin, si ngalo bere-bere, si mada dareh arah beru Surbakti. Arah sentabi kal kami man bandu, kalimbubu puang kami. Ntah i ja kin gia kurang sikapna, kurang tengtengna, penehken kami pudun man bandu. Bage pe pengalo-ngalo kami, kam karina bas wari si sendah. Kalimbubu puang kami, la kin pe kuturiken nandangi kam karina, enggo me kap tehndu Taktak Cibal Tambar Malem mergana ras beru Surbakti bas wari si sendah. E maka i bas kepulungenndu kam karina, malem kal ate kami. Mama impal, mami ningen ku turangku. Surbakti mergana, Surbakti mergana, Bangun mergana, nina Sukatendel mergana. Surbakti mergana, Tarigan mergana, Ginting mergana, Kembaren mergana, Sinulingga mergana. Bage kalimbubu puang kami. I bas enggo ersada arih anak berundu Sukatendel mergana. Adi bagenda, tak-tak cibal bapanta ras nandenta beru Surbakti. Siberekenlah pangan tebu melame nandangi bapa ras nande, bage pe situnggahi alu lau meciho. Rikut-ikut sibereken ose nande bapanta turang, gelah jenda nari ku pudi ersehatna bapanta ras nandeta turang. Bage nge barang ukurndu permen bibina anakku. Iayuken Dibata kepe kerna sura-surandu e. Adi nindu ndai piga-piga tahunna si lewat, enggo me kam ersura-sura ras turangndu impalndu. Tapi kerna peraturen pemerintah e anakku, maka sekalenda denga tersehken sura-surandu e. Enda pe malem kal ateku anakku, malem kal nge ateku, senina bapana Edi Suranta, nina bapanta anakku. I bas sura-surandu si mehuli e, ras permene ras turangndu e impalndu e, maba tambar si mehuli nandangi kami ras nandendu e anakku. E maka ersehatna kal kami ras nandendu beru Bakti, kam pe sehat-sehat. Bage mama impal Surbakti mergana. Kerna sura-sura kami e enggo me kap ialokenndu. E maka kam pe mejuah-juah karina, rikut ras toto pasu-pasundu nandangi bapa ras nande, gelah ersehatna kal ia jenda nari ku pudi. Mama impal, mami ningen ku turangku. Ntah kurang kin gia sedekah enda pendahingku kam karina. Erkite-kiteken aku ndauh mama impal nina bere-berendu si Edi Suranta. Ula kal me tama-tama sangkut ukurndu. Bage kal nge ngenca ku beluh, mama mamingku, impal ningen ku turangku. E maka sehat-sehat kal kam karina, kalimbubu kami Surbakti mergana si rulo, apai pe kam la erndobah. Seh karina si bagi toto sura-surandu, gelah sehat-sehat anak berundu Sukatendel mergana ras turangndu beru Surbakti. Bagem Ginting mergana, bagem Tarigan mergana, Kam pe nde enggo ertongtong nandangi Dibata, gelah sehat-sehat tambar malem mergana. Si biak turangkundu tape bengkilandu, bage me dage kalimbubu puang. Ola kal tersia toto ras belas-belasndu bas wari si sendah, iayuken Dibata kerna toto ras pasu-pasundu e. Maba tambar, maba tuah, nandangi Sukatendel mergana ras beru Surbakti. Bagem Kembaren mergana, Sinulingga mergana, kalimbubu puang kami, kam pe karina sehat mejuah-juah puang kami. Arah toto ras pasu-pasundu bas wari si sendah, maba tambar, maba tuah ras sangap, nandangi anak beru menterindu, tambar malem mergana ras beru Surbakti. Enggo nandang-nandangi ndabuh matawari e, la kal kam pang erjingkang Sinulingga mergana, Kembaren mergana, Tarigan mergana, Ginting mergana, Surbakti mergana, Bangun mergana. Kitik kal kari ukur anak beru kami, bage kepe ukurndu. E maka i bas kerina perkuah atendu e, maba tuah ras sangap nandangi kam karina, sangap-sangap kam kerina ncari jenda nari ku pudi. Sada ni sura dua ni dapet, ertambah-tambahnalah erga sawit e. Makana mejuah-juah kam karina, Surbakti mergana, sehat kam karina, bengkila impalku. Enggo maka bagem turang, adi bage kalulina ukur anakndu e, e maka sehat turang, jenda nari ku pudi nande edangku. Ola melala-lala kam rukur e, kai pe lo padah man tangkelen bagas-bagas. Mekuah atendu ngenen anakndu si Edi Surante turang, ndauh kal ia tading, adi kune kenca kam pagi la sehat, uga kal nge ukur anakndu e turang. E maka bagem permen bibina, kam pe ras beru Sitepu e tambah-tambah rejekindu. Ertoto rusur man Dibata anakku, gelah ersehatna bapandu e nandenta, jenda nari ku pudi nakku. Ola kena rubat-rubat tengah jabu e, maka ula man ukuren bapanta ras nandenta beru Bakti e. Bagem nande edangku, adi gelgel e kam nge rusur ngarak-ngarak turang tambar malem mergana. Adi sekalenda kam kepe bagi si kurang sehat, e maka ula ndauh-ndauh rukur nande edangku. Ersehatna kam jenda nari ku pudi, sehat anakndu si dilaki si diberu, bage pe ras anakndu ras kelandu, rikut kempundu karina nande. Bage me dage, sibar-sibar bagem beru tambar malem, ersumekah lebe-lebendu karina, kukataken ngadi me aku rende, gelah ngadi ukurta picet, sai mara ku rumah tendi, salihken gendang en anakku.